Sali zusammen und herzlich willkommen zurück zu GTA 5. Wir sind hier mit dem Michael noch gerade beim Lester seiner Hütte, wo dort steht einfach so ein Typ. Und ja, wir haben in der letzten Folge ja den Raubüberfall gemacht aufs FIB-Gebäude. Und die Folge ist schon relativ lang geworden. Und ja, jetzt würde ich mal sagen, gehen wir zum Solomon, beziehungsweise ich habe es ja in der letzten Folge noch gesagt, wir machen dann weiter beim Solomon, dass wir dort auch noch ein bisschen vorwärts kommen. Und wir haben ja dann noch eine weitere Mission beim David, oder Davy sagt er mir einfach. Davy heisst er, glaube ich. He? David oder Davy? Ich weiß es gerade gar nicht. Ist auch nicht so schlimm, von beides mit D an. Und jetzt gehen wir einmal, wie gesagt, zum Solomon. Es nimmt mich aber schnell wunder, ich werde jetzt schnell ganz kurz zum FIB-Gebäude gehen und schauen, ob dort immer noch alles so Schrott ist oder ob das schon wieder alles aufgeräumt ist. Dort oben brennt zwar ja nicht mehr so wahnsinnig viel Licht, dort, wo es eigentlich eine Explosion gegeben hat. Aber es nimmt mich gerade Wunder. Darum fahren wir jetzt schnell ganz kurz zum FIB-Gebäude. Ist zwar jetzt nicht gerade so auf dem Weg, aber spielt ja auch nicht so eine Rolle. Ah, die haben da schon wieder alles aufgeräumt, hä? Schnell. Sehr schnell. Oh, Radio, genau, wieder ausschalten. Jetzt bin ich gerade aus Versehen aufs Touchpad drauf gekommen. Sogar den Radiosender umgestellt. Kassiere ich da wieder ein Copyright. Aber wir fahren jetzt zum Solomon und starten dort dann die nächste Mission mit dem Michael zusammen. So, das Tor fahre ich auch jedes Mal über den Haufen. Und dann gehen wir da mal in die Markierung rein und dann schauen wir mal, was jetzt da für eine Mission startet. Hello, hello. Good to see you, Slick. Devin. What the hell are you doing here? It's over, Michael. You done good, kid. You kept this bullshit up long enough to help me trigger a fantastic insurance payout when the plug is pulled. I love you. You're like my spirit brother now. Where's Solomon? He's out getting the negatives of film, whatever the fuck it is. The last dinosaur in town is about to get fossilized. What are you talking about? Look, the movie's nearly done, so if the plug's pulled now, the investors, meaning us, get a massive insurance payout. Meanwhile, I can use that to get the other major shareholder, the old bastard's idiot son, to agree to tear this relic down and let me redevelop the area for condos. And in this economy, the city's going to let me build tax-free. I might even get some rebates. It is a brilliant thing, and it is all thanks to you and Molly's eye for the details of the insurance policy. Michael, they're fucking us! The suits! And they don't even wear suits! Wolves in turds clothing! Try not to take it too badly, Mr. Richards. Were you ever a human being? Look, people used to like films, now they like what? Videoing themselves, beating off on their iFruit phones. Don't blame me. I'm a very spiritual person. I feel badly about this. But evolution is evolution. Gentlemen, Molly, namaste. Can I take the film now, Mr. Richards? My plane leaves in 25 minutes. Can't we do something? At least let me finish the picture, then close the place down. I'm afraid our timetable doesn't allow for that. Goodbye, Mr. Richards. Where the hell is she going with that movie? She is taking the only copy offshore, somewhere nice and discreet. Analog. God, it's certainly got its complications. Michael, can you do something? No, he can't do anything, pal. It's an inevitability. My wife got screwed by a yogi. And now I'm getting screwed by a yogi? Fuck that! I'm a producer! Nobody fucks with my film! Ich weiss, welche Mission das ist. Die ist ziemlich makaber. Wir nehmen da mal den Carbonizzare. Dass wir auch ein bisschen schnell ein Auto haben. Jetzt müssen wir am Flughafen. Und jetzt müssen wir zu dieser Molly wieder. Ich hasse eh die Frau, die geht mir so auf den Sack. Slow it down, Slick. You're not thinking. Hey, I'm a producer. I'm producing the... Wow, shit. Don't do this, Slick. Think. She's got a police escort. She's on the way to my personal hangar. Security at the airport worked for me. I just want to get the film back before she does anything rash with it. Molly's highly strung. She's not going to stop and talk it out with a deranged killer chasing after her. That ain't who I am. day. Look, I don't want to hurt anyone. I just want to get my movie. Slow down and use your brain. Fun time is over. So. Ja, wir fahren gut komisch am Flughafen irgendwie, habe ich das Gefühl. Aber wir fahren jetzt einfach mal dieser Wegmarkierung entlang. Ups. What's she up to? Oh, die fahren aber noch ewig. Ha. Ist ein Helikopter in der USA, ja voll. Wir nehmen den Sprung. Wuhu! Oh shit! Oh shit! Oh shit! Wenn das mal keine blöde Idee war. Ich kann das Auto nicht korrigieren. Oh, mal, ich kann es korrigieren. Oh mein Gott, das gibt eine schöne Landung. Oder fast eine schöne Landung. Der Hangar ist doch da hinten. Holy shit! Ich habe die Mission gar nicht mehr so im Kopf. Wuhu! Mir passiert das zum Glück nicht. Mein Auto ist 10 Milliarden Tonnen schwer. Wow! Wieso brennt das? Dort hinten landet der Flüger. Ah, hure geil, Mann, die Mission. Ey, hure viele Flüger da, die so landen und so. Wo ist er? Wow! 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 Wow, shit! Wow, shit! Der hat uns getroffen. Woo! Oh, das Vorderrad ist recht eingedrückt, ey. Hoffentlich. Ja. Das Auto fährt noch zum Glück. Fragt sich nur noch, wie lang. Wow! Oh nein. Holy shit! Stop the car, lady. Also Fahrskills hat sie auch gute. Muss man wirklich sagen. He wants to kill me! White collar criminal, but he's a real one! Hey, come on! Move! A madman's coming! Stop! Oh, stop! Look out! Ah, das ist so wüst, Mann. Das ist so wüst, ey. Scheiße, Mann. So, wir nehmen hier gerade den Flüger. Wow. Hat der Polizist gar nicht gesehen. Wenn wir ihn können nehmen? Ja, Mann. Sehr gut. Wir können ihn nehmen. Wir flüchten nämlich schnell so. Start! Start! Oh mein Gott, es geht so lang. Wow! So. Ja, so werden wir die Schmier schnell los. Das war jetzt schon noch eine witzige Mission gewesen, muss ich ganz ehrlich sagen. So hier am Flughafen voll die Action, ey. Unser Triebwerk riecht ein bisschen. Ich hoffe jetzt auch nicht, ich muss ins Filmstudio runter, weil ich weiss nicht, ob ich einen Fallschirm habe. Wenn ich jetzt da rausgumpe. Irgendwie riecht hinter das Triebwerk mehr. Oh oh. Wieso riecht jetzt das so? Und wieso verliere ich die Schmier einfach nicht? Boah, die Flüger die Tour so nach links die ganze Zeit. Ah, Mission bestanden, sehr gut. Und wir haben wieder nur Silber geholt. Missionszeit, okay. Die Spürnase. Hä? Check jetzt nicht ganz, aber egal. 120% Vollgas geben. Wow, Alter, der Flüger. Ich glaube, der schmiert jetzt wirklich gerade ab. Jetzt rufen wir noch im Solomon an. I loved you once, Tony, but there's nothing between us. Now that I know you prefer dictation. Really? We're doing this now? I just watched Devin Weston's legal counsel get juiced in a jet engine. Oh, that Molly woman? Oh, Lord, that's horrible. You have no idea. She panicked, went crazy, and ran into it. But I saved the print, so we still got our movie. You believe that analog thing? It's all digital. We have backups everywhere. I mean, we're shooting on green screen. Well, you could have told me. I'm sorry. Look, I thought you knew. The edit's nearly done, and we've got to get it out before they can screw us again. I've greenlit a premiere. That will stop them from burying us. A premiere? For Meltdown? Okay. Can you invite my family? They can finally have something to be proud of me for. Of course! It's already on its way by courier. All right. Shit. I'll get ready. It was an American divorce, by the way. The movie quote. Obviously. So, okay, also ist eigentlich das, was wir gemacht haben, für nichts gewesen. Und ja, dann würde ich mal sagen, wäre es das gewesen mit der Folge von GTA 5. In der nächsten Folge gehen wir dann nachher hier zum Davy runter. Das ist ja gerade hier unten. Und dann nachher machen wir dort weiter. Ja, wenn es euch gefallen hat, würde ich mich natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie auch über ein Abo und wenn ihr das Video würdet teilen. Der Ricky nehmen wir jetzt mal nicht ab. Und ja, dann würden wir uns einfach im nächsten Teil wieder sehen. Bis dahin sagen wir, macht's gut, schönes Tag noch und ciao!